kus meil on nii mahe kasvada. Ja mina olen seekord pildis. A vilja tonna minu kilbil. Tule meile külla. Olen siin Väike-Rootsi talus, augustikuus saab 4 aastat siin oldud juba. Kui ma siia tulin tallu, mis oli müügis siin, siis oli tegelikult suhteliselt võssa kasvanud oli see Väike-Rootsi talu. Selle 3,5 aastaga nüüd siis olen ma siis suutnud teha siin väga-väga palju ümber. Ja põhimõtteliselt olen, miks mul siia see talu meeldis, kui ma tulin siia hoovi peale, ja kui ma nägin seda kanalit ja kuna ma olen ise kalur, siis ma mõtlesin, et kõik, mina siit ei lahku, mina jään siia. Et siin on kõik hea ja jalarus. Ma tulen, lähen järve peale, teen oma töö, saan oma kala, kuna me omame ka tööstus, kus me Võrtsjärve kalatooteid paneme siis purki, konserveerime, marineerime neid, mida iganes. Et see on kõik hea jala juures, et siin on, kõik on olemas. Väike-Rootsi talu ongi kalatoodete ja kalatoitude peal üles ehitanud ennast. Need avatud talude päevadel samamoodi, et kui me siin 2015 alustasime, no olime segaduses. Esimene aasta, kuidas meil läheb, ei tea, palju meil rahvast tuleb, ei tea. Tegime alguses 5 liitrit suppi, kalakohasuppi ära ja kell 10 hakkas ja kui kell 10 sõitsid esimesed autod ukse taha, sõnaatses mõttes käed jalad hakkasid värisema, kuidas me nüüd hakkasime, mis saab. Eelmine aasta oli mul 510 inimest, need inimesed sai kõik konkreetselt üle loetud ja iga üks sai kaardi peale märgi panna, kus nad siis, Eesti kaardi peale, kus kohas nad siis tulevad. Näitan neile siis konkreetselt kalapüügi vahendeid, ehk siis mõrda ja ka nakkevõrku ja räägin, kuidas see kala sinna sisse läheb, ikka sügavamale, kuidas ta enam välja tulla ei saa sealt ja kuidas see kala, noh, see pujus, et mis on kalalõks. Peamiselt tegeleme siis angerjaga, kohakalaga ja haug, havipüügiga. Sellel aastal ma mõtlesin uudisena välja siukse asja, et kui nüüd järve peale võtta inimesed kaasa, et no, kõik tahaks näha, kuidas see mõrrapüük reaalselt käib paadis. No ei saa ju võtta 400 inimest kaasa, no mitte kuidagi ei saa. Et kuna mul on nüüd see kanal siin, siis ma sellel aastal panen selle mõrra siia kanalisse. Ehk siis on kell 12 on üks nõudmine, kala nõudmine nimetame, ja teine on õhtul kell 4, siis õhtupoole kell 4. Aga nüüd saavad kahelt poolt kallast vaadata kõik, kuidas ma paadiga ligi tulen, kuidas ma need mõrrarõngad sinna sisse tõmban, kuidas see töö reaalselt käib. See kala, mis ma siit saan, kui ma saan, siis ma tegelikult on mõte, et ma lastel lasen selle kala ära sorteerida siis liikide järgi. Ehk siis panen kalaraamatu ette, lasen ära sorteerida. Kui me teame, et Võrtsjärves on 35 kalaliiki, no mina tean nendest 10, no, mida ma müüa saaksin, üle, et ma ei tea tegelikult, et see on omal huvitav. Ja siis on ka lastel lõbul siin. Kvaliteet on see kanal, see kvaliteet on see maja, see puhtus, see on hea olla, siin on lihtsalt hea olla. Mulle meeldib, see on vabadus, see on loodus, see on puhtus siin.